A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh a help fi tek care a di earth, or yuh a help fi mash up di earth? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh subscribe yet, gwaan go click di subscribe button now now and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di letter weh name Revelation, chapter 11, from verse 15 to verse 19. When angel number 7 blow fi him trumpet, mi hear some loud voice inna heaven a seh, "Now, fi wi God and Christ Jesus have di right fi rule over di whole world, and him a go rule fi ever and ever." Den di 24 elder dem fling down demself wid dem face a ground and worship God. Dem seh, "Lord God, yuh weh have all di power, wi gi yuh thanks. Yuh a di one weh alive and di one weh deh bout from way back when. Wi thank yuh seh yuh a show yuh power and rule over di whole world. Di people dem weh never did a worship yuh did well vex wid yuh. And di time come now fi yuh show dem seh yuh vex wid dem too. And a time now fi yuh judge di dead and fi gi yuh servant di prophet dem and yuh people and all who honour and respect yuh, whether dem big or likkle, weh dem deserve. And a time now fi yuh mash up di people dem weh a mash up di earth." Den God house inna heaven open up, and mi see inna God house di likkle wood box weh keep di two stone book dem weh God did gi Moses and weh have di 10 law dem write pon it. Same time, lightning did a flash, thunder start roll, one earthquake lick, and one terrible storm come. And all ice start drop from di sky. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.